Rijchariy hermanoy, k'anka qaparishanña. Ari hermanay, kay programanchej qallarikonqaña. Diosmanta Uyarikuna. Wañuymanta qhepaman imapis tiyan? Allin p'unchay hermana Inocencia, imajtintaj kunan tarde chayaykamunkiri, hermana puntual chayman noqa unaytaña suyamuyki. Allin p'unchay hermano Benigno. Ari, tardeta chayaykamun tardayukuni, ari hermano usqhayman trancaderapi ari trancadera karqa. A ver, a ver, willariway, imataq pasarqari chay trancaderaqa mana qhasichu kanman. Chukaykusqa iskay autos ari kunan fuerte chukayku nin no sé kanchu heridos imachus ari mana qhawarinchu apurata uraykuytawan jampuni. Uy, chay jina ari, entonces chaymantachá tarde chayaykamunqa ari. Amalla kanmanchu heridospis ari, amalla wañusqaspis kanmanchu. Ancha gasto ari onqoykun chaypachaqa heridospis jampichina qolqepis maymantataq jamunqa, amalla kanmanchu nini noqaqa. Ari, noqapis chaytamá nini ari, hermano Benigno. Wañuqtinchis chanta almanchis maymantaq rinmanri. Ari, kunan diaqa chaymantapuni parlarisunchaj, mana manchachikunachu wañuytaqa. A ver, uyarisunchaj imachus pasasqanta kay vecinota. Ay, pastor, mayta corrishanki chay jinatapuniri, apurasqani. Ah, buenos días, hermana. Ari rarqosiani correoman. Carta chamusqa ni haqay Africa lugarmanta. Chayman apuratapuni t'ikurqosiani ari. Ah, ya, ya, pastor. Correllayñachis, correllayña, sino wisq'ayukunqa chay correo wasi. Ari, hermanay, correrqosaj noqaqa apurasqatallata rishani. Tardenta ay haqay pastor sina pero chukushan ima pasanita uku chukushan a ver chimparisa allin p'unchay pastor ima pasasunkiri rikuhinki cartata. Ari, buenas tardes hermana, recogeni, pero kay cartapiqa ñawirisqayman hinaqa llakiy willaykunas tiyan, chayman llakisqalla kashani. Ima pasasqa pastor? Chay carta kasqa Africa suyumanta. Chay cartapimi ari ashkha runas wañurapishasqanku sida onqoywan. Chay hinatapuni wañuykushasqa chaymanta llakisqa kashani noqa. Chaymantapis ashkha wawas, wajcha wawas rikhurishanku mana tatayoj, mana mamayoj. Wawasqa qhepakapushanku, chayqa may llakiy kashan ari. Wakin chaqaspiqa wawaspis wañuykapusqallanqa. Noqa chaymanta may jinatapuni llakikuni ari, chay runasqa mana Jesucristopi creespa wañusqanku. Pikunachus Jesucristota salvajninkupaj rejsikapuspa wañunku chayri, chaykunamantaqa mana anchata llakikunichu. Paykunaqa ñapis Tata Diosta sonqonkupi jap'ikunkuña, Salvadorninkupaj jina. Paykunaqa taripankuña salvacionta, chaynejta noqa paykunamantaqa manaña ancha llakikunichu. Mayqenkunachus kay Tata Diosta mana jap'ikunkurajchu, manaraj rejsinkurajchu, chaykunapaj may llakiy kashan ari. A ver, hermana Inocencia, imayna rijch'asunki chay historia? Ay, llakiy, Africapi ashkha runa wañurashan, mana Diosta rejsispalla wañurapushanku nenqa. Pero mana chayllapichu, tukuynejpi wañurapushanku ajinata mana Diosta rejsispa. Chayrayku, hermana, tiempo kashajtin rina willaramuna Tata Diospaj palabranta, chay runaspaj sonqosninman chayachinanchaj tiyan. Ari chayqa wañuspapis paykunaqa wañuponqanku Jesucristowan kuska tinkukunankupaj jaqay p'unchaypi. Pero mana apasunchejchu chaypachari, imaynata paykuna yachanqanku? Wañupuyninkupipis mana Cristota rejsikuspa wañuponqanku ari, chayta niwanchaj palabrapiqa. Chay misionero yachasqa pichus Jesucristopi creej wañupojtinpis janaj pachaman ripunantapuni, chaymantataj kawsarimponqa Cristowan khuska. Hebreos nisqata qhelqajqa Moisesmanta sut'inchan wañunanpajpis pay wakichisqa kasqanta Diospi creesqanrayku. Moisesqa tukuy Tukuyman sut'inchakusqari Diospi creej runa kasqanta. Chaymanta imayna ñak'ariypipis wañuchisqa kaytaqa mana manchachikusqachu ari. Ajinata nin kay Diospaj qhelqanpi Hebreos libropi 11 t'aqapi 24 chijllaypi 5piwan. Creesqanrayku Moisesqa jatunña kaspa mana munarqachu Faraonpaj ususinpaj churin nisqa kayta, astawanqa Diospaj ayllunwan khuska ñak'arichisqa kayta ajllakorqa. Manataj munarqachu pisi p'unchaykunapaj kusikuspa jucha kawsaypi puriyta. Wawqey panakunas, tukuy kay audiota uyarejkuna, sichus Jesucristopi creejkunaqa kawsayninchejta tukuchisunman, chayri sichus ñak'arichisqa kasunman, chayqa mana imananchu. Imaraykuchus yachanchej wañukuspaqa Jesucristo nejta wiñay kawsayniyoj kasqanchejta. Kay pachapi imaymana llakiykuna, ñak'ariykuna ima kajtinpis, Jesucristo nejta yachanchej aswan jaqayman wiñay kusiy kasqanta. Hermana Inocencia, listoñachu kanki uj versiculota yachakunapaj? Ari, hermano Benigno, listoña kani yachakunapaj. Kunan yacharikusunchej kay Romanos libropi 14 t'aqapi 8 kachillaypi nin kay jinata. Chayrayku kawsaspaqa Señorpaj kawsaychaj, wañuspapis Señorpaj wañuychaj. Ajina ari, kawsaspapis wañuspapis Señorpata kanchej. Noqañataj kuna yacharikushan. Chayrayku kawsaspaqa Señorpaj kawsanchej, wañuspapis Señorpaj wañunchej. Ajina ari, kawsaspapis wañuspapis Señorpata kanchej. Kunan tiempo Diosta yupaychanachej, hermano Benigno. Ari, hermana Inocencia, Diosta yupaychanachej. Kunantaj takirisunchej kay q'umir seminariomanta 13 yupayninpi takirisunchej. Kusisqa kani salvoña kaspa, wañuymanta juiciomantawan. Wañusaj chaypi risaj gloriaman, paywan tanta jatun kusiman. Kusikuni, kusikuni, kutimojtin Señor Jesusnin. Sama kusam, sama kusam, makisninpi Señor ni papi. Kusisqa kani noqa yuyaspa, Señor nipaj kutimunajpi. Tukuy llakita pay qhechuwaspa, ñawpaqenman pusanawanpaj. Kusikuni, kusikuni, kutimojtin Señor Jesusnin. Sama kusam, sama kusam, makisninpi Señor ni papi. May kusipuni, Jesuswan puriy, serviciompi Señor ni papi. Tuta p'unchaypis payllawan kasaj, makisninpi Señor ni papi. Kusikuni, kusikuni, kutimojtin Señor Jesusnin. Sama kusam, sama kusam, makisninpi Señor ni papi. Munasqa wawqey, munasqa panay, anchata kusikuyku kay programata uyarisqaykimanta. Aya kay kikin horasta kutirimuspa kallasqaykuta kay programawan Diosmanta uyarikuna.